Hello, chị về lại bác vô lại. Vốn chú na kan thok thei lo choma lampang Airtel tower kha trekin alo din wang ania battery te lo lo chuanin tuithum nar Airtel tower encol tu tein lampanga te kan han kala chonhu lampanga chuanin signal te po omle kan be se a that thei me ang min tia amaro chu a that thei lova chuanin chonhu lampanga hianin signal omno borwell kan han zong kwal mun thang an kalkual animo kan kalkual to nu in elai mun tuna lan na muna hianin sia hatawar lo man pa hlo maya sia hatawar man phak ta ka chun tin be se na sam takan nei an hataw da mun tur te kan han siama voin chu tuithum thar lampang refugee te kan zo to wangin tuithum thar mongbo refugee lampang in miron panania mun te kan han siam zo to nuin na tho kan han tum tak nia la kan thok le thei chuang lo azia lo khop maya anni hi mongbu lampang hi tuithum nar tangin han poisa in tho khom in motor ten lo hire ve then khatte pe chu ke ten run kala kalkong he che em be an khoi thlak em ani chuanin na doktorin kan set up signal du thu lo sam le lo ha zia lo khop maya rom an te kan han siama heta tuithum nar kan ti thei tak lo ba chun mong bu lampang panin nak tu ka kan kalang ti in rom han kan han siama kan in seng le ringot mai ne chuanin voin dead ni riat 8 June 2026 hi kachian pa ka unau pa ni bok pian chamania pian cham hi kalom pui ba hol te hi nuam hi ti thina niamo hai thut pui te hi nei chalo thei em bokani ama hi thian te ta na in pezo em le tomai em minia jeffetania ama hi felani mo mi fel tak mi luang takania chuma jonin I hemi video siam pa hianin a birthday kala wish khala ni mo thian zo wa in kheli nu kan ti em ma chuna hianin a birthday wish pa in lo dak ve lok ro se chuan ka thiam pa hi pathian thu lampanga te na tui me ma pathian tu soina te lo lang se Bible sikulason tong hian lo zayan in sirtir thin temin tia dur tlang son min soi luai ni e kanin sirtir don kumina pechon second year ma ko pu tong hian lo zaya chuak chuanin ka unau pa hi amel te thania chuanin tuna amangai le duwe em anu puinen lo lang dun ve box se dam la sel taka hun aman zel thile turin du sakna sang ber kalhan ngal bokani